Hrơi tlâo tŏ tui hrơi Khua tal 22 amăng thŭn đăo. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Luka mơyang, črăn 4, glông 38 truh pơ glông 44. Tơgŭ tơbiă mơ̆ng sang jơnum, Yêsu Khua mŭt amăng sang Simôn. Tơhmua Simôn duăm kơtang biă mă. Arăng kwưh Yêsu Khua kơ yă anŭn. Tơkui ƀơi yă anŭn, Yêsu Khua kơhah kơ tơlơi duăm, hăng tơlơi duăm lui hĭ ñu. Yă anŭn tơgŭ mơtam hăng ngă na kơ ñu. Lơm yang hrơi lê̆, djŏp pô hlơi hmâo ƀing pơai ƀuai, djơ̆ djŏp anŏ ruă, gơñu rai abih kơ Yêsu Khua. Ñu djru tơngan kơ rĭm čô amăng gơñu hăng pơsuaih, hăng yang sat tơbiă lu mơnuih mơ̆n. Ur hăng laĭ: Ih Ană Khua Yang Adai. Samơ̆ Yêsu Khua kơhah ƀu brơi kơ gơñu pơhiăp ôh, yua kơ gơñu krăn Ñu Pô Kristô. Tơhơdơh, laih tơbiă, Yêsu Khua nao pơ sa anih hông kơdông. Ƀing ană plơi pla sem Ñu hăng lơm truh pơ Ñu, gơñu pơkŏng Ñu, huĭ kơ Ñu lui gơñu. Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Kâo dŏ pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă dêh čar pơtao Adai kơ ƀing kơđông pơkŏn dơ̆ng. Yua anŭn yơh Ama pơđar laih Kâo, hăng Ñu pơhmư̆ brơi laih amăng dŭm sang jơnum amăng čar Yuđê. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơ̆ng đưm hlâo adih, lu lin ƀing pô djru djuăm duăm ruă, ñu thâo kơnang kơ Yêsu Khua. Ñu đuaĭ nao pơ Yêsu Khua hăng pran đaŏ gưt, hăng Yêsu Khua pơsuaih pơtlaih brơi kơ ñu yơh. Anŭn tŭ tă anai lu ƀing ta tui đaŏ lu laih. Samơ̆ tơlơi tơnap ruă gah pran jua ta. Pran jua ta anai yơh yôm phăn biă. Lơm ta hmâo pran jua đaŏ gưt kơjăp khăp kơtang, tŭ tă anai ƀing ta iâu laĭ kwưh Ñu, Yêsu Khua Ñu ăt pơsuaih brơi mơ̆n kơ abih bang ƀing ta. Anŭn yơh ơ adơi amai adơi ayŏng, ta tui wơ̆t yă tơhmua Pêtrô anŭn. Ñu, Yêsu Khua pơsuaih brơi ñu, hăng ñu ƀu wơr bĭt ôh bơng hiam Khua Adai brơi kơ ñu pơsuaih anŭn. Ñu tơgŭ hăng puih ngă na Khua Yang Adai. Anŭn mơ̆n ƀing ta tŭ tă anai hrăm tui ñu, thâo ngă na Khua Yang Adai, hăng thâo khăp, thâo pap, thâo gum djru adơi amai adơi ayŏng ta. Anŭn jing ta hlak ngă gơ̆ng kơ tơlơi đaŏ, hlak pơhmư̆ brơi dêh čar pơtao Adai yơh. Bơni kơ Ama Adai.